Talofa lava and welcome once again to another episode Eyes on the Streets. O le fesili mo lenei taeao, e tatau ona sii pasese taavale and many more. Check it out. O le fesili, ua tatau ona sii pasese o taavale? Ua leva tatau ona sii pasese o taavale. Yes, it should be. E tatau ona sii pasese o taavale? Yes, I believe. O le penisini sa taisa i le aso o le $30, a tele e $40 le taimi lenei, ua ova atu ma le toeitiiti lava $100 le penisini e tatau ona e taisa i le taimi lenei. Taugata o le soifuaga le mea lea ua i ai i le taimi lenei, matua taugata. Ia, faafetai atu lava i lau susuga, Young Chef. Chef, chef, chef mo le faafesili mai. A taumafai foi la matou e tau faapalegi mai foi lele le le alu agai tua i auala lauleaga, ia e le o e le o lavea i le Tulafono. E ave ai ma mea e molia ai matou. Ua fai si umi tele na na taatia le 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 mataupu le i le siitaga o pasese, ia o lea lava e faatalitali. Ia, lea foi e molimauina e pei o le siitiaga o le, o le, o le soifuaga lea ua i ai nei, so o se mea lava, e oo foi i le, i le, i le tamaoaiga ua alu i luga le, le tau o mea na, ia, a o le penisini, fai lava si taugata. So, e le o i ai la se, se tupe lelei o maua e le auaunaga, ona ua taugata tele le penisini. Masalo ua 8 tausaga o tumau pea lenei siitaga, manaomia foi sina tupe faaopoopo mo nai taxi ma nai pasi. E le o faigofie, sa faigofie o taugofie le penisini, a o lea ua tatou vaai i ai, ia pei o fafo lea e tupu mai le mafuaaga, ae pei o lota na manatu na o ita, ua tatau ona i ai se siitaga. Ua ma faatasi foi ma le toeaina Peresetene Finau i le City Centre Taxi Stand. O le fesili, e tatau ona sii pasese o taavale? Lea ua tatau ona fai. E tatau. Why do you think so? Bro, sii ia le penisini, sii mea uma lea ai lalo le kau o le tatou. Oi, ia. Afai e umi lava ona alu i luga le tau penisini, o le a le mea lea o le a soe ai ave, ave taxi? O le tietie uila loa. Ia, o le tulaga lena e oo i ai o le faatau loa o le taavale ae savali loa. Mea lea ai matua taavavale fua lava pau ma vale sikuea lava pau i le fealuai. Ia tau sii tau $10 e fealuai i totonu o le taulaga. Ma e matou talosagaina ai le Malo ia ma i latou e tusa ai ma lea tulaga, faaleleia le matou auaunaga, ia tausi mai se tatou penisini tau o tatou pasese femalagaai. I se talosaga e ave agai i le Malo mo le siitia ai o le o pasese o le mamalu o le atunuu, e tau faapaleni ai lea ma le ma le taugata o le penisini lea o i ai nei ma le taugata o le maintenance o taavale. O le a le tausaga mulimuli sa sii tau ai foi o pasese? O lau silafia i le tusi si pasese o le 2004. Ia a tatou fuafua le 2004 i le 2020 ua ova ma 10 tausaga talu na, ia a faapea o le alu ai Vailele, le sau mai Apia i Vailele $10, ua tatau ona sii pe 15 mo nei taimi. Ia pei o le tulaga la i ai, a o le pule i se kaupau, ia o le kapisi. Ma vei Ave Samoa, o nisi na o tali mai ave taavale ma fale taavale i le siitaga o le penisini ma le siitaga o pasese. Until next time, it's your boy Young Seth, iSpy Radio, Eyes on the Streets.